No pean ütlema, et nähes neid kaadreid, need rebisid minu saatusest ka väga palju episoode lahti, neid selliseid, meil elus on ju nii palju tube, toad, kuhu me astume sisse ja vaatame, et ahaa, siin ei ole see hea tuba, lähen välja, lukustan ära ja jätan selle sinna ja üritan mitte sinna tuppa enam minna. Ja vaatan siis, kus on parem tuba. Ja muidugi see rebis minus ka väga palju minu elukäigust ja eluteest neid uksi, mida ma olen sulgenud kui mineviku. Aga küsimus ei ole selles, igal ühel on neid selliseid varjatud tube ja lukustatud uksi. Aga mina kui muusik, mina hindan Tarmot ja tema vennakest muusika läbi. Ja see muusika, mida nad on loonud, ei ole tulnud tühjast. Ja minule meeldib just isiklikult see, et see dünaamika, mida nad jutustavad oma elust, need on sündinud elust, see on niivõrd täiuslik, et see sõnum ja muusika on nii dünaamiline, et seal ei ole midagi üle ega midagi puudu, kõik on olemas. Ja seal ei lärmata, kuigi elus on väga palju selliseid momente, kus röögatakse ja kus röögatas ja lärmas. Et ei praalita, ei lärmata, see on nii suur kontrast kõige selle muude toimingu juures, et muusika kaudu ma üritasin saada seda mingit teist aspekti, teist varjatud üldse, mis ei tulnud ka üldsegi filmilinale. Ja sellepärast ma ütlekski, et minu jaoks oli see veel üks aspekt, et see oli niivõrd dünaamiline see nende sõnum muusikas ja muidugi ei saa jätta mainimata Riho Västriku tööd ja kõige selle, et siin oli nii palju kogutud materjali ja siin oli nii palju selliseid momente, mis paneb igat ühte mõtlema, sest et siin on reaalne pilt, reaalne inimene, kes räägib oma saatusest ja need ei ole niisama naabrijutud. Ja sellepärast, et meie põlvkond on natukene jäänud sinna nõuka sellise sumu sisse, et nõuka värk ja teie seal, mis teil oli, mitte midagi. Me elasime ikkagi sellist hästi dünaamilist, seda enam oli palju takistusi ja mida rohkem on tõkkejooksu, seda paremini jookseme. et see oli väga hästi tehtud film selles mõttes, et noored, ma tahaks väga, et noored näeks seda, sest noortel ei ole ju seda kogemust. Noortel on praegu kõik valla, ainult valiku probleem. Aga omal ajal oli vaja kõik nendest asjadest nagu tõesti leida mingi võimalus, et ma lähen selle oma mõtte ja idee suunas ja kas või elu-surma nimel ma teen selle, mis kuulub minu elu juurde. Ja selle tõttu on väga hea näide, et ära jätta oma unistusi ripakile. Keegi teine tuleb, võtab ära need ja viib täide. Nii et oma unistuste ja oma sisemise tahte järgi on vaja minna. Ja ma arvan, et inimese, mida rohkem on tal takistusi, seda rohkem ta kohtab oma peidus olevaid ressursse. Ja kõik ei ole muidugi valmis neid ressursse ära tundma ja kasutama, aga vennakesed olid seda. Suurepärane, aitäh! Vastasite kohe kõikidele minu küsimustele ära.